kajjitōk ko rej iọkwe tok program in ñan kōmeḷeḷeik naan ko reḷḷap meḷeḷeier im jej ḷōmṇak in joḷọki ak meḷọkḷọki rainin. Naan ṇe ekar itok kajjitōk kake ñan program in ilo jọteen in rainin, etan in ojen bōbḷap. Naan in ojen bōbḷap, juon naan ebwe an ḷap eutiej ilo mour, im ej barāinwōt juon kien ilo nukun an armej otemjej. Program in enaaj kajjioñ tipdiki joñan wōt an maroñ ekkar ñan kajjitōk eo ekar itok. Bar āliji naan eo ojen bōbḷap, ej juon jabōnkōnnaan kien, im ej juon naan ebwe an utiej ilo kadkadin jabōnkōnnaan ko ej ad. Ñan kōmeḷeḷeik ajri ro reddik im rej kab roñ, kab rej jañin kar jeḷā, im ro rej kab roñ ippāer, meḷeḷein naan in ojen bōbḷap, jilkin aḷap ro reutiej jān kōj. Ilo rūḷ in mour, ilo bwij, nukun, baaṃle, ewōr aḷap jeban bwij ko ad, ak jeban baaṃle ko ad. Aḷap in me ej jijet ilo jea in aḷap im pālkiat in, armej eo jej kautiej e in im uwōjke, jej ijuboñ iju raan e im kanooj kōjparok e bwe en jab lo jerata, jorrāān, aikuj, kwōle im maro, im men ko āinḷọk wōt ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ. Aḷap ro ad reutiej jar kaṇe. Kōnke jar ko rej katōk kōj ṇa ioon maroñ ko, ioon kajjojo bwidej ko wōj me an jowi ko ad im bwij ko bwijjid. Ojen bōbḷap, meḷeḷein rūttoḷọk ilowaan juon nukun im utiej būruon im jilkin aḷap ro an me kien eo ej ba kwōn eọñōde aṃ aḷap. Ta meḷeḷein naan in eọñōde aṃ aḷap? Kōttāik eok ñan aḷap ro. Bwe ilo aṃ ilaḷ ḷelōñin im jilkini ak lui ak kōnnaan eddo ñan e ak jab uwōjke im roñjake ta ko ej ba, kwōj juṃae naan in kaeñe ko kab jabōnkōnnaan ko rej kien. Baibōḷ ej bar katakin kōj bwe eḷaññe jej jab kōttāik kōj ñan ro reutiej, ej bar wōr inepata ej itok jān eo ri kōṃanṃan. Rūtto ro rekar bar lo mejānḷọkin men in im kōṃṃane naan in bwe en kien, bwe jen kanooj kautiej aḷap ro ad im ekkeinier, mour jeḷāikier, ijuboñ iju raan er, etale ḷoñe er, bwe ren jab jerata im pād ilo ata jenōmjān. Etke? Elōñ un ko rej kaalikkar bwe jej aikuj jeḷā ṇae aḷap ro ad. Juon, eḷaññe kwe eo kwōj ṃaan ḷadik in aḷap eo, kwōnaaj jolōte maroñ eo an, kwōnaaj jolōte utiej eo an, kwōnaaj bōki naan in kapilōk ko an reṃṃan, kwōnaaj bōdañe ilo jeḷāḷọkjeṇ eo an im kajoor, peran, utiej im buñbuñ, aolep men kein naaj aṃ ñe kwōj eọñōde aṃ aḷap. A ekōjkan ro rej jeikḷọk jān aḷap ro aer im inojeik ilo ṃanit, ekwe, enaaj wōr lia, enaaj wōr ṃwijkōk, enaaj wōr jipọkwe, im men ko āinḷọk wōt. Ḷōmṇak ṃōk kōn mour in jipọkwe, mour in lia, mour in ṃwijkōk, mour in ajḷọk im jerata, ewōr ta ejjeḷọk. Ḷōmṇak kōn mour in pokake kab uwōjak aḷap ro ad im mour jeḷāikier. Jeran ñe kwaar diktata, eḷaññe kwaar jeḷā, eḷaññe kar kwe otem aḷap eo aṃ, enaaj aḷap eo otem kwe. Enaaj lelōñḷọk eok bwe kwōn jolōt im tōl ro jeiṃ ilowaan nukun eo aṃ. Etke? Ewōr jetōb in tōl im ewōr jetōb in ṃool epād ippaṃ. Kōn men in naan in ekar waḷọk ojen bōbḷap bwe en kapilōk kōj ro ilowaan nukun eo bwe jen kanooj mejek aḷap ro ad im jab inojeik iṃaan mejaer. Ta eo inojeik? Jejḷọk jān er. Jen roñjake ta eo rej ba bwe rejeḷā. Jen pokake ta eo rej ba bwe reutiej. Jen eọroñ ta eo rej ba bwe reṃool. Im jen jerbal ñan er kōn aolepen ad maroñ. Ekkar ñan jabōnkōnnaan kien eo ej ba, eọñōde aṃ aḷap kab amen aka eo. Ta eo epād ippān aḷap eo ilo tōre eo kwōj kōṃṃane kien in im kajejjet ṇa ilo jikin? Mejān kapilōke. Enaaj likūt eok āinwōt an mejān lo eok ilo ṃakūtkūt ko aṃ. Meñe kwōttoḷọk, meñe kwōdik, ak kōn jeḷā, kōn ṃool, kab kōn iọkwe im tiljek eo ippaṃ ñan e, enaaj ukōt tata eo aṃ ñan juon utiej eo im bwij eo, nukun eo kab jowi eo rej jab maroñ deṃaki. Etke? Kōnke ḷeo ej aḷap ñan eok, ej pālik āt in aḷap aḷaj. Aḷap aḷaj ej utiej eo eutiej tata ioon bwidej. Innām ekar itok kajjitōk in Wōjan Bōbḷap bwe program in en kajjioñ kōmeḷeḷeiki bwe jen lale jemaroñ ke pād ikōtaan pok lōñlōñ kein wōj rej wanlōñtak ioon bwidej ikijjien mour an armej. Eḷaññe naan in ej itok im ko kōjwōj bwe jen reiḷọk wōt ñan aḷap ro. Jab ḷe jān aḷap ro. Aḷap eo ejaje eḷak ilbōk eṃōj aṃ wiaik bwidej eo. Ejjeḷọk kōjjeḷā. Men eṇ kwōj juṃae naan in kaeñe eo an rūtto ro kab kwōj jab eọñōde aṃ aḷap. Eḷak ṃōj aṃ wiakake ejjeḷọk jen kwōleḷọk ñan e. Kwōr jab kalouki. Ekwe, enaaj aṃ wōt lia eo, enaaj aṃ wōt jerata eo, enaaj aṃ wōt tūṃ im ṃwijkōk eo. Ejjab ilo wia wōt kōn bwidej, ak ilo ṃakūtkūt kōn ṃōñā im ṃanit ko jet rej ejaake bwij eo ioon bwidej eo. Eḷaññe kwōj rupi, kwōj rupi jabōn kōnnaan kien ko. Innām rainin jej lo bwe elōñ bwij, elōñ jowi, elōñ nukun eṃōj aer wōj mejaljallọk itok jān ad jab kōjerbal naan in Wōjan Bōbḷap. Ak jouj oktam ālikur aḷap ro ad, kōjekdọọn er im meḷọkḷọk ke ekar er eo. Eḷaññe ekar jab er, eban kar kōj. Jej ḷōmṇak kar kōj eo. Jaar to ijin edwaan ilo mour ko ad, im bwij ko bwijjid im nukun ko ad, ej ṃōj ṇa jej ḷokjroro ioon aḷap ro ad. Ta in to ijin edwaan, ekar jab tōllọkin bwe jen wōnṃaan elōñ ro iṃaan, ak juon ṃaan im kọkkure ṃanit eo. Ekwe, enaaj ad wōj jerata eo. Eñin, program eo, ate jabōn kōnnaan eo program in ekar pojak in kōmeḷeḷeiki ekkar ñan kajjitōk eo ekar itok. Ṃokta jān ad wōj eṃṃakūt, jān ad wōj roñjake Wōjan Bōbḷap, program in ej jutak ippān ri-kajjitōk rein, im ri-ajri ro nejid, jabdewōt armej, bwe ren kōttāikḷọk er ro rekar utiej, im bōklōñtak ro rekar jaje, bwe jej ḷain ilo juon wōt ñan ad wōj jeḷā ta ko kuṇaad ñan irooj ro ad, aḷap ro ad, im ro reutiej jān kōj ilo ṃanit ko ad.